Tungan social media dagi lakhotjaba maruoiba I pau khara miyam thamjage sasinaba Anglo Kuki war gate Mei Thakhiba adu cookies na Mei Thabani aduga Meitei Da Tainabani haina Zomi singna phongdorokre Kamjong district ki Kasom Khulen block ki manung sanba Hongbai khul ki khunja singna yum sanaba akhaiba u truck ta haptuna purakpada Hongbai khulda leiba Nipu suba Assam Rifles ki personnel sing na phana ba honorubadagi nakal ani gi marakta sauna mungna khre khoshau narba khunja sing na AR ki kem da thomjin duna mafam adu da makhoi laibiro no haiduna protest tawki khunja sing adu bu laksina ba honorubada security force ki maikadagi tear gas cell sing khakta natana nongmai round kaya su kapki phiba madudagi khunja sing na AR ki post adu da thomjin duna amanga ta kaya thogan ki Thaudok adugi pau hekta badagi mafam aduda lakhiba MLA laisio kaisingda Assam Rifles ki officer amana wahang pahung sathabagi mawongda Thaudok adugi matangda makhoini laukhiba thodang phongdongnaba honarubada MLA gi makedagi aingonda wahang hangliba na hakanano IGAR South hairuso haiba akanba wafam sing yauna nakhoigi nathau natte amasung thabak asidi forest kini haiduna saibadagi AR gi officer amasung mahangna loina rakhiba personnel sing makhoigi kemda changsin ki hairi Marine Mai village ta Liangmai naga ki lam khara koki de yonthoklamba mari lainana January bamyoi adugi yum khusau narba Liangmai miyamna thugaina ba hona kre haire ngarang nongalam daipung ani makhairom tarpa matam adwaida sakhangda ba huran ba anina kaisampar kangabam laikai da leiba hardware dukan amadagi yamlaba senpham sing huran kre haire Luhongba thamari khakta ngairi ngaida relief camp da thauri yanduna sikhibi sahi kun khakta ngairi bi sanu awun pot purok tabagi mapuroiba makubok amasung mataina ot naibadagi sijakhibani haiduna police ta report tawrakle hairi police na miyot minei sathabagi mayok ta case lokhat khre nupa mayum gi miyoi sing pha khre hairi lai khitrabagi haksang post mortem examination tawrba matungda aroiba mathau mangam pangthok khre haina pawsna makhata na phongdokle